Maka ingkang langkung utama nglakoni kodok puasa Ramadannya terlebih dahulu nembe nglakoni puasa sunnah Syawal. Itu rata-rata pertanyaan ketika di bulan Syawal. Pertanyaan di bulan Ramadan aneh-aneh meleh. Wingi anak santri takon begini, gue anak bocah takon entah karena belum tahu apa nggone takon sekedar ngetes kepingin ngerti. Ngene takon kayak gini, mumpuni wong wudhu batal gara-gara ngentut, kenapa sing dibasuh ketika wudhu udu bolongan ngentute? Kan santrinya ngiti banget ya Bang. Jadi nguras tenaga karo pikiran. Ngeten iki. Kowe pertakonan ibarat pada baik kaya dene nang apa sing kencot wetenge sing ngunyah panganan cangkeme. Lah kaya kowe kok ditakokna? Maka jawabannya nggih secara logika jenengan sakit meripat, maaf, sakit netra, sakit mata, nang apa sing disuntik kudu matane. Niku jawaban logikanya. Maka nek bocah santri apa maning saking istiqomah paham. Tenggene Sulamut Taufik bahwa wong ketika berhadas niku pertama ndak boleh melaksanakan sholat baik fardu ataupun sholat sunnah. Bahkan tidak boleh melaksanakan yang menyerupai sholat. Napa niku sujud tilawah utawi sujud syukur. Sing paling enteng sujud syukur sing kita biasa paham. Kadang wonten tiang sepak bola ngegolna bola maring gawang celebration jur sujud syukur. Kalau masih dalam keadaan berwudu maka sujud syukurnya sah. Tapi nek batal wudunya maka secara fikih sujud syukurnya mboten sah. Ning pahalanya ya urusane Gusti Allah. Wong anu pancen niate kepingin rasa syukur dumateng Gusti Allah, kita nggak ngurusi masalah pahala, nek urusane Gusti Allah. Mung secara fikih wong sujud syukur harus dalam keadaan suci berwudu. Yang kedua, wong berhadas nggak boleh melaksanakan tawaf, tidak boleh melaksanakan ngemek nyepeng utawi maca mushaf Al-Qur'an. Kecuali lare-lare ingkang dereng menginjak usia balik. Nek lare dereng menginjak usia balik nyepeng-nyepeng Al-Qur'an kok dereng berwudu niku sah. Boleh, mboten napa-napa. Tapi nek wis bar salat jenengan pamane mriksani anak bocah dolanan Quran diparingi pirsa piwih Al-Qur'an menika mboten nggih dolanan tapi ken diwaos diwaca diparingi pengertosan. Kecuali darurat wonten tiang beto Al-Qur'an sak mobil penuh dalan rusak Qur'ane tiba, maka walaupun kita belum berwudu nggak punya wudu langsunglah karena darurat Qur'an ini dipun cepeng jung dipun selamatkan ketimbang malah de prinsipnya wudu berung kon nyempeng Al-Qur'an ya gugup Qur'ane ketlindes motor. Maka jawabannya kenapa kok wong berwudu batal karena ngentut njur ketika wudhu sing dibasuh bukan bolongan entute, karena bolongan entut tidak termasuk dalam anggota badan yang dibasuh ketika wudhu. Is aturannya kayak gue, orang masuk anggota wudhu yang ngapain dadak ditakona kan mumet banget. Maka jawaban secara dalilnya al aslu lam yus'al, perkara yang sudah paten jadi syariat nggak usah mawi dipertanyakan. Ibarat nang apa wong sujud kon dadak jengking kuwi mumeti banget kuwi Bu. Ya wis dadi syariat aturane. Maka ketika dipertanyakan al aslu lam yus'al, suatu perkara yang sudah syariat menjadi paten nggak usah mawi ditakonaken. Mumet banget guys nganti gap-gapan ki ngomong. Shallu ala Nabi Muhammad. Maka nggih mboten napa-napa, sing terpenting adalah ketidaktahuan kita betul-betul karena ndak tahu. Jangan sampai kita tanglet bertanya karena sekedar ngetes. Jajal kiai kampungku, kiai desa Nyong ngerti bab kia apa ora, itu ndak boleh. Karena niku artine sombong menyombongkan ilmunya bahkan sengaja ngetes. Pramila kembali malih Syawal ini kita diartikan wis nglakoni masa Ramadan, maka lahirlah kaya dene wong sing kembali marang fitrah seperti bayi yang baru lahir. Maka perempuan, tiang estri
boleh melaksanakan sholat Idul Fitri di masjid, tapi harus pakai syarat ketentuan, nggak sembarangan. Di dalam kitab Bajuri, syarat perempuan boleh sholat Idul Fitri di masjid, pertama, tidak memakai make up alias tidak berdandan. Selama ini kan kita salah paham, Bu. Loh, mumpuni hari kemenangan kita harus tampil beda dong. Nganggo celak lancip kayak celurit Madura. Ngogincuan kandele kayak wak lohan. Niki nyalahi syariat. Lah kan mumpuni wudu disit nembe dandan sah dong gone salat. Iya, tapi tidak memenuhi syarat wong wadon bisa sholat id teng masjid. Karena syaratnya boleh perempuan sholat Idul Fitri di masjid asalkan tidak bermake up. Jere kayak bayi nembe lahir. Jenengan pernah meriksanya anak bayi nembe lahir nganggo airliner? Kan boten. Anak bayi nembe lahir nganggo gincu lipstik kan boten. Bahkan diartikan Syawal ini kita kembali ke fitrah kayak bayi nembe lahir. Secara kedokteran, bayi yang baru lahir lambungnya gedene mung sekelereng, Bu. What is a kelereng? Kelereng is a deer cara Cilacap. Cara piyayi wonten Indrasari napa nggih, Pak? Nggih, kula tanglet karo wong lanang mesti jaman cilike seneng dir-diran. Nggih, cara argo oh ya argo Pak, jenenge apik-apik mriki anak Indrawarga. Urung ketemu Dono karo Kasino karena wis dadi almarhum. Dados niki wonten Indrasari, wonten ing Ngampi, wonten Jogopaten ya, jen luar biasa kayak malaikat. Cara Cilacap kelereng niku dir pangapunten saderenge. Cara piyayi mriki napa nggih, Pak? Oh sami. Soale benten daerah niku benten penyebutan. Nek cara nggen kula dir, cara mriki sami. Dir. Ternyata bayi yang baru lahir lambung niku adalah suatu tempat daharan unjukan tapi nang jero weteng. Saking lambung niki mangke njur dipados saripatinya, njur ginjal berfungsi sebagai penyaring racun. Nek wis dadi saripati ditransfer teng jantung tugasnya njur memompa darah ke seluruh tubuh. Tapi lambung niku cara apa yang gini ya? Telih. Ya iya sih. Tapi kan pantasnya teli pitik kan kayak gue. Makin rana bayi ketemu telih. Ya wis lambung bayi lah kenae. Angel sih ngerti Jawa kena. Lambunge bayi hanya sebesar segede dir. Berarti niku cilik napa gede? Gede napa cilik? Cilik banget wong ing atase segede dir. Berarti bayi nembe lahir lambungnya segede dir karena nafsunya niku masih terkontrol, dia konsisten nginume mung ASI tok. Kula mboten pernah weruh ana bayi doyan mangan jengkol kuwi langka. Mulane karena makannya konsisten, hanya minum ASI dari ibunya, mulane bayi ngendi bae mesti wajah nyenengi. Kuwi mbu bayi Afrika, bayi Australia, bayi Washington DC, bayi Amerika, bayi Cilacap, bayi Remang. Walaupun bayine lahir nang Remang-Remang, jenenge bayi yang nyenengi. Saking nyenengine bayi, ilere mambune wangi, keringete ngangeni, tangi turu, kecute bayi bejan ya Allah, enak banget diambung. Kenapa?
karena lambungnya hanya segededer, nafsunya terkontrol, makannya konsisten, makannya sangat terjaga, mulane wajah nyenengi, keringete mambune wangi, sampai ilere mawon ngangeni. Karena memang bayi nggak punya sifat sirik, iri, dengki. Jenengan pernah tumon anak bayi ngerasani bayine tanggane? Pakai jawab, kowe bayi kaplak. Berarti setelah Ramadan usai, titel kita, pangkat kita niki berat sangat Pak, kayak dene bayi nembe lahir. Maka sholat Idul Fitri antara wong wadon karo wong lanang pancen mandan beda. Kalau orang laki-laki berangkat sholat Idul Fitri harus dalam keadaan gagah, ganteng, bersih, rapih, mewakili dari kepala rumah tangga. Ning bukan berarti wong wadon justru nyerweneh niku mboten. Ning datang dengan tidak bermake up. Kenapa? Wong wadon Bu ora dandana niku panggonane fitnah jenenge tiang estri.